Hei nan zaten cibai, kei hi John Lalsumlian ka si. Tuni vekin Salai Sun Ceu sunlawinak ding tiah Chin TV nih an tawlrelmi ah ṭong theinak ding caan ṭha in pek ve ruangah tampi ka lungawi ti hmaisabik ka sim duh. Salai Sun Ceu hi kannih nih cu U Ceu tiah kan ko men tikah U Ceu tiah ka ko men ding i, U Ceu thu thawn pehpar awk in sim ding in ti minute tawkfang te ah ziangbik sim sehla ṭha ding ti hi a thu le a hla pawl tampi lakah ani U Ceu cu rampi level in kanmah Laimi lawng si lo, Falam mi lawng si lo i, Kawlrampi hmuahhmuah nih an duh tukmi le an upat tukmi a si i, a mak, a tawk, a thiam ti ciamco rel sehla cu rel ṭulmi tla si nawn lo, keimah nih. I khami lam kha tampi ka rel nawn lo ding i. Netibik lam a hla sakmi ah kei tla, kei Kawl ṭong van hlang sehla watana shin kan si kannih hi. Pha in anmah thawn ṭhim in cu kannih cu an nau le watana shin fang kan si. I ka rualpa i tuahmi gospel album a netibik lam i sakmi ah kei tla hla pahnih ka ngan i khami ah kha ngelcel ah amah sak ding tin tla ka nganmi si lo nain a pahnih ten kha amah nih a rak sak. I rak ra ve aw, recording ah in ti in sawm i amah nih, cule na hla ka sak dan te na duh zawng si pei maw, iang iang in ti. Cutin pawlkomnak caan kan nei i khatin kha zanvar khana lai ka cing bang tawk ah cu Fish Recording timi si studio ah a sak i a sak ṭheh in zanvar khana a to tlangnak pawlkomnak le thurelnak zanvar khuatleu tiang kan nei i ka hrangah cu hmattei ah zat si khami kha amah thawn pawlkomnak ah amah thawn pehpar in ka sim duhmi le a hla pawl thawn ka zir duhmi, ka zir ngahmi pawl malte ka sim ding i, a thupi bik in ka rel duhmi cu a hla pawl ka ngai i, a cafang siseh, a awnmawi awthluk lam, cule a khawt hmangmi lam tla sisehla, a hnen in zir ding a cem lo tiah ka ruatmi cu anih khi ziang si, tulai ṭong in cu minimal khi a mal bik thei tawk, a ṭul lomi khi a tuah ciamco lo. Khami kha ka hrangah thupi zen ka ruatmi si. Kan upa vivo i a hla pawl ka ngai tikah U Ceu hla in ka zirmi cu thil hi a ṭul lomi tampi va telh ciamco a ṭul lo. Na sim duhmi te kha simple ten, a olsam zawng ten, tluangtlam ten sim awla a ngaitu nih tla an thei ko, an fiang sawn timi te khi a hla pawl ka ngai tikah kei nih tla tampi ka zir ngah. U Ceu hnen ka zirmi a thupi bik hla ahcun a ṭul lomi va tuah ciamco lo ding, a ṭul lomi herkual ciamco, i va merh, va ti, a dangdang kan tuah ti ciamco lo in ka sim duhmi te kha a olsam bik le tluangtlam bik te ziatin ka sim ve ding timi khi a hla thawn pehpar awk in amah hnen in U Ceu hnen ka zir ngah bikmi, a thupi bikmi tiah ka ruatmi kha khami si keimah pumpak hrangah. Cuvek thotho in keimah hrang lawng tla si lo in, mino tampi hrangah tla ka sim duh betmi cu a ṭul lomi a rak tuah lo tu a rak si hlan lai pin. Cumi a ṭul lomi a rak tuah lo timi hi a ol lo zet, ziang tile a tuah duhmi ah fiangfai tein a thei fiang i confident tla ṭha tein a nei ruangah olsam tein a tuah ngamnak kha si. Veihnih khat ah cu confident kan nei lo tikah kan lifestyle ah tla siseh, kan music ah tla siseh, mak seh, mi nih a thiam in ti seh ti vek pawl kha a ṭul lomi kha kan von telh ciamco ṭheu i mak kan tum tuk ciamco ṭheu i U Ceu hnen in a thupi zet ka i kan zir ding ti ka ruatmi cu a tuah duhmi kha fiangfai tein a thei awk i cumi kha ralṭha zet in a tuah ngam. Cumi cu ziang tile confident a nei ngaingai ruangah mi nih a mak lo tuk in ti pei maw ti vek khi zianghman a ṭih lo lawlaw. Tikah a hla hmuahhmuah kan zoh sehla, music ṭongfang deuh in cu, a melody a hmangmi siseh, a rhythm hmangmi siseh, cule a chord hmangmi pawl siseh, Khi mi thei ban dah lo mi ti harsa tuk mi khi zianghman a tel dah lo lawlaw. Nang le kei kan thei ding mi te kha in sim duh mi kha kan thei ban ding mi in tluang ten, olsam ten, fiangfai ten in sim ringring. Cumi te kha U Ceu hnen in cu kei cu thupi zet ka zir ngah mi si. A hla pawl, mino pawl nih an sak sal mi ah ziangtin na hmu timi ah cun kei cun a ṭha ka ti. Sak hngai seh, tuah hngai seh. I zo si a thiam sawn, zo si a mak deuh ti music tuah cu zuam aw rero mi kan si lo zohman. I nan ṭha tein an rak phuahmi pawl kha cet le thilri pawl a rak ṭawnṭai zetmi san ihsin tu san ah a awn tla ṭha deuh in, quality ṭha deuh in an suah i, i zo an thiam sawn timi zuam aw ding kha si sawn lo in, san man mi awn le cet thawn ṭha tein tuah sal mi kha a um vivo ding khi kei cu ka duh zet sawn. I cuvek thotho in, Falam ah tla kan nau le pawl nih khuai ah in tla amah U Ceu hla pawl tiin kha group in an tuah i a ṭha tuk, a ṭha tuk. Ziangtile khami ruangah zo a miat ciamco ding, a lian ding ti zianghman tla an um lo nain sunlawihnak, upat awknak kan pek aw rero thiam timi sawn kha a thupi zet ah ka ruat tikah a hla pawl an sak sal mi ziangtin na hmu timi parah cu kei cu thil ṭha a si. Cule tuah nawn lo vivo kan um sawn a si pang lala le kha veihnih khat ah cu a reh vivo sawn ding khi phan um zet. Curuangah leilung tlun kawpui raih thu a tla kha hlaphuahtu a thi zo hnuah ro a cotu nih an co i cumi ṭheh hnu kum ziat si le cu zo hmuahhmuah nih nan duhduh nan tuah thei timi dan tla an tuahnak san kha tuah ngah nawn lo ti phan i ham ṭengṭeng le kha thil kha a nung lo vivo thei i lo le nuam teten a reh vivo thei tikah tu U Ceu hla ti vek tla an tuah sal ṭha zet ka ti. Cule ei a tuahtu kei YZTP an sak lai tla kan a tawlreltu pawl kan rualpi an si. U Ceu te sungsang kha zaangfah tein in rak biak sak aw an ti tikah annih nih tla lungawi tein an cohlang i sim duh sawnmi cu upat awknak kan pek aw ding i duhduh in mah hlawknak ti vek kan tuah lo ding i an sungsang tla upatnak kan pek ding, theihternak tla kan tuah ding, a remcang le lungawinak laksawng te tla anmah hlaman tiah tla kan pek ding ti vekin kha tuah vivo thiam sehla cu thil ṭha zet a si ding tiah ka ruat. Keimah pumpak nih cu nung vivo seh timi hi nung ringring seh, ziangtile nung tlak an si, thil ṭha an si. Cuti men ih a cem ding kha a cang theimi si lo tiah ka ruat tikah i tuni ah kei tla, Chin TV nih ṭong theinak ding caan tawite in pekmi parah himi pahnih khat te ka sim duh, tampi ka lungawi.